Oh. Anak ko dol. Nani sulod akong bank book dol. Sulod. Adol. Oh. Video. Napugoy ATM in bank account. Nakoy bank account dol og ATM. Adol. Oh. Budol. Budol. Oh. Naan ako, membro nako sa BDO Bank dol. Oh, membro nako. Member nako dol. Oh. Nindot ni makasibing tag kwarta. Oh.